Уӕ зӕр хорз, уемӕ Крылья ТВ. Мӕ ном у Евелина, ӕмӕ та уын тӕккӕ цыбырӕй радзурдзынӕн, ацы къуыри цӕмӕй бахъуыды кӕндзыстӕм, уый. Ацы къуыри райдыдта тынг ӕнахуыр цауӕй. Ӕбӕрӕгӕй фесӕфтысты фӕндзай авдаздзыд Цӕгат Ирыстон цӕрӕг Гаглойты Риммӕ ӕмӕ 40 аздзыд мӕхъӕл цӕрӕг Адам Арсанов. Ӕхсӕзӕм февраль сылгоймаг ӕмӕ лӕг Грознайы аэропортӕй рацыдысты Беслӕнмӕ, фӕлӕ бынатмӕ не рбахӕццӕ сты. Дыккаг бон сын сӕ хӕдтулгӕ ссардтой Цӕцӕн ӕмӕ Мӕхъӕлы хсӕн. Сӕ дзаумӕттӕ, ӕхца ӕмӕ документтӕ иууылдӕр уыдысты уым, тыхмиты фӕдтӕ дӕр дзы нӕ разынд. Ӕртӕ республикӕйы бархъахъхъӕнджытӕ дӕр ацы фарста райстой уӕлдай контролыл. Ленинский суды тӕрхонгӕнӕг Родион Антипин фӕхъӕстӕ феназепамӕй ӕмӕ бахауд реанимацимӕ. Раст ын йӕ ныхмӕ уголовон хъуыддаг куы хъавыдысты саразын, уый размӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзынӕн, уголовон хъуыддагӕй тӕссаг ын кӕй у гӕртам фӕлгъауыны тыххӕй. Тӕрхонгӕнджыты уӕлдӕр квалификацион коллеги ацы фарстайӕн уынаффӕ рахӕсдзысты 17 февралы. Дзӕуджыхъӕуы районтӕй иуы раздӕр прокурор Ольга Швецовайӕн стӕрхон кодтой 12 азы колонийы арвитын. Ахӕм уынаффӕ суд рахаста уымӕн, ӕмӕ Швецовайы банымадтой аххосджыныл Уӕрӕсейы слестгӕнӕн комитет слестгӕнӕн Александр Леоновы кӕй амарын кодта киллер Гаджиты Асланӕн. Леонов уыд йӕ хойы лӕг ӕмӕ куы рахицӕн сты, уӕд сын сӕ иумӕйаг исбон адих кӕнын нал ӕнтыст. Афтӕ нымайынц слестгӕнӕн органтӕ, афтӕ снысан кодта тӕрхон дӕр. Ацы къуыри хорз хабар дӕр рцыдис. Марина Дучкойӕн республикӕйы бюджеты резервон фондӕй рахай кӕндзысты 2 милуан сомы бӕрц операцийӕн. Сылгоймаг хъыгдард баййӕфта Беслӕны теракты ӕмӕ хирургты ххуысӕн бафидынӕн хъавыд йӕ хӕдзар ауӕй кӕнын. Цыдӕртӕ у сӕ бон, куы сӕ бафӕнды, уӕд. 2000 фыццӕгӕм азы чиновникты хсӕн фӕфылдӕр сты гӕртамисджытӕ. Ахӕм хатдзӕг скодта нӕ республикӕйы слестгӕнӕн комитет. Афтӕ ӕдзӕсгом чиновникты нымӕц 47 процентыл фӕфылдӕр ис. 2002 азы гӕртамы фӕдыл сарӕзтой 140 уголовон хъуыддаджы, 2002 фыццӕгӕм аз та 206. Ацы аз Дзӕуджыхъӕуы зеркальный датӕ кӕй хонынц, уыцы бон къайады регистраци скӕндзысты 40 уарзоны. Уӕдӕ ныр ӕрцӕрдзыстӕм, мӕгуырдзинадимӕ тох кӕнынӕн 2002 дыккӕгӕм азы Цӕгат Ирыстонӕн федералон бюджетӕй рахай кӕндзысты 197 милуан сомы бӕрц. Уыцы программӕйы фӕлгӕты цыбыркъух адӕмӕн йӕ куыст ссардзысты, йӕ баххуыс кӕндзысты индивидуалон бизнесы кӕнӕ та фӕкӕсдзысты ӕххуысадон хӕдзарады. Къуырисӕр та хӕдӕгай скъоладзаутӕн ӕмӕ техникумты студенттӕн фӕуыдзӕнис дистанционкӕ ӕмӕ рахиздзысты ӕнӕуи ахуыры форматмӕ. Нӕ хицауады ныхӕстӕм гӕсгӕ эпидемиологон уавӕр фӕхуыздӕр и. Депутат Таймазты Артур ныууадздзӕни парти Единая Россия-йы регионалон хайады разамонӕджы бынат. Цӕмӕ уый бӕрӕг нӕу. Куыд дзурынц, афтӕмӕй йӕ уыцы бынаты баивдзӕнис республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Ууыл мӕнӕн мӕ ныхас кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, кӕд та ныр ӕвзӕрдӕмӕ фӕцыдис, уӕд мын ам ӕвӕрут лайктӕ, фылдӕр хабӕрттӕ та кӕсут нӕ сайты, нӕ телеграмы кӕнӕ нӕ инстаграмы. Мӕнӕ ам. Хӕрзизӕр!